camión! ¡Ustedes tomaron refresco y no nos dieron! Sí, porque no cooperaron. Voy a terminar esta brigada. A ver, entonces una canción rápido. Vamos a cantarla. Me encantó el patito. ¡Juan! En la esquina de Juan. Y me dijo Consejos sabios yo te voy a dar. Y me dijo que vamos a charlar. Consejos sabios yo te voy a dar. Obedece a tu papá. Obedece a tu mamá. Esas maderas se les van a prender. Unas traen clavos ya. Vamos.